Bismillahirrahmanirrahim. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. اللهم شفعه فينا وفي كافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وفي جميع من أطاع الله ورسوله من أهل السماوات والأرضين أجمعين، وجميع الحاضرين والحاضرات والمستمعين والمستمعات الذين يستفيدون الإفادة ويطلبون العلم لله تعالى. مطلوبنا ومقصودنا شيء لله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ manossa sè laèn abhâktè pabhâghus dâ' ka Allah, pabhâghus dâ' ka manossa. Terros terrang, sè paddhâng bi' mata, sè apolong sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ sèyang malem, panèka padâ manossa. Orèng panèka bilâ bhâghus ka manossa, bhâkal bhâghus dâ' ka Allah. Bilâ orèng panèka jhubâ' ka padâ manossana, maka masthè jhubâ' orèng ghellâ' ka Allah. فصل في اتخاذ الأخوة، إخوة في الله تعالى. Panèka nerrangngaghi aghâbây tan-tarètanan sè asèyan fillah karana Allah. Artèna, bhâdhân kaulâ nèser dâ' ka padâ manossana, otabâ lebur dâ' ka padâ manossana, panèka tojjhuwân kèng karana Allah. Patang tan-tarètanan è dâlem jhâlânna ibâdâ ka Allah. اعلموا وفقني الله وإياكم إلى الخيرات. Onènga panjhennengngan sadhâjâ tarètan, mandhâr aparèng hidayat, patonjhuk dâ' kaulâ pasèra Allah bân dâ' panjhennengngan sadhâjâ إلى الخيرات, dâ' ka bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus. Sènga' èngghi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka ghi' matèya. Dhâddhi, rèng-karèng odi' mangkèn panèka tamennè kabhâghusân. وأزال عن قلوبنا جميع الغفلات. Bân polè angèlangngaghi Allah dâri bânnya'-bânnya' atè kaulâ, mandhâr èpaèlanga جميع الغفلات, dâ' ka sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' kaloppa'an. Loppa dâ' ka Allah, loppa dâ' ka ibâdâ, loppa dâ' ka kabhâghusân. أن نتحاب في الله والأخوة في دينه من أفضل القربات. Onènga panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' saongghuna patang sè-asèyan karana Allah, patang tan-tarètanan è dâlem aghâmana Allah, aghâma Islam, من أفضل القربات, panèka satengnga dâri palèng otamana bânnya'-bânnya' kasemma'an dâ' ka Allah. Orèng panèka bhâghus satarètanan, panèka jhâlânna semma' dâ' ka Allah. فيجب على المسلمين الموحدين أن تتحاب قلوبهم. Wajib dhâddhi sadhâjâ orèng Islam sè angètongngaghi dâ' ka Allah, sè iman, sè Islam. Ponapa kodhu patang sèya-sèyan, patang lebur, ponapa bânnya'-bânnya' atèna kabbhi orèng Islam, jhâ' sampè' sarengnganna. Wa tattafiqa kalimatuhum li i'la'i kalimatillahi ta'ala. Polè pateppa' ponapa dhâbuna kabbhi orèng bânnya' ghellâ' sè kalowar oca'an kèng karana matèngghiyâ kalèmana aghâmana Allah. Wa ayyajtami'u ala ta'atillahi wa rasulih, panèka kawâjibhân kaulâ sadhâjâ. Bân kodhu apolong kabbhi manossa attas abhâktè dâ' ka Allah bân utusanna Allah. Ponapa sè èsoro lakonè, ponapa sè èlarang jhâuwi. Wa ayyuksiru minal ikhwan, pabânnya' tarètan, pabânnya' tarètan, tarètan sè èlang, tarètan sè tadâ', sambung kabbhi, sambung. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laisal wasilu man wasala." Ta' anyamana bhângsana raket orèng sè la asambung. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan la asambung la padâ akor. Panèka ghi' korang ghânjhârânna. Coma jâgâ dâ' sè ta' pegghel. Walakinnal wasila man wasala man qata'ahu. Tapè sè anyamana bhângsana raket, panèka nabung bhâlâ sè ampon pegghâ', bhâlâ sè ampon èlang. Dhân kaulâ la padâ kennal sareng panjhennengngan la asambung. Èngghi ollè ghânjhârân, jârèya la silaturahim bhângsana raket. Tapè palèng rajâ ghânjhârânna nabung bhâlâ sè la èlang. Sènga' èngghi, panèka insyaallah sakejjhâ' aghi' mara' tellasan. Sarè bhâlâ panèka sarè. Ka'dimma bhâlâ? Ka'dimma ghuru? Bhâlâ sè la èlang, sambung. Pong-pong bâdâ palantaran tellasan. Sèttong ollè ghânjhârânna tellasan, kadhu kalèna ollè ghânjhârânna nyambung bhâlâ sè ampon èlang. Mon sè la sambung, jârèya mon sè la sambung nèka coma jâgâ, dâ' sè ta' pegghâ'â. Coma sapanèka. Jârèya kèya kan. Rèng Madhurâ rèya nya'-bânnya'an. Mon bâkto kadhungnga, èlang bhâlâ. Amolod, andi' mantan, bhâlâ kèya ojhân. Kadhâng. Pola jhâ' romana. Kèng mon la nemmo musibah, naudzubillah min dzalik, rèng ghun-lèghun rèng Madhurâ rèya tokar. Apa jâ rèng Madhurâ carok? Panyutom. Bhâlâ. Adhu. Aro pa' popo, aro lèma popo, pacar lakè. Bitong kabbhi. Adhu, jârèya makè tepan lapar, ta' ngèdhing bener. Ella, yâ. Sambung bhâlâ sè èlang. Yâ, mangkana mon nga' satèya ma' ta' èlang, tè. Jhâ' rèng na'-ana' rèya, mon alakè abinè ta' ghellem, èpapolong sabhâlâ. Pas nyarè, lèbât HP rèng mandhungan, yâ. Tè' terrosan kocèng, tè' terrosan tèkos, apa, tè, yâ. Sar-kasar, naudzubillah, tè' terrosan ana' zina, jhâ' ana' zina, tè'. Kabâlâ dhibi' tandhâ. Yâ, ma' ta' èlang kabâlâ. Otabâ sè semma' ma' ta' sajâna jhâbu kan, iyâ. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bân ajhânampella bâ'na kabbhi kalabân tamparra, kalabân aghâmana Allah jami'an alè sakabbhina. Jami'an panèka bisa dhâddhi hal dhâri wawuna wa'tasimu. Ajhânampella bâ'na kabbhi, kabbhi. Rèng celleng, rèng potè, rèng Arab, rèng Madhurâ, sambung kabbhi manossa. Tarètan menapa polè bhâlâ. Otabâ jami'an panèka bisa dhâddhi hal dhâri hablillah. aghâmana Allah, kata panèka. Jami'an kabbhi, sakabbhiyânna aghâma, artèna ponapa kalakowan sè bâdâ neng syarè'at, lakonè. Sè terkadang iyâ, mon ko' bi' kakè kèna, mon sè cocok kaè ghuru ka mang-dhâmmang ro, èlakonè. Mon sè ghuru sè nyangsara, ta' èlakonè. Lah, panèka jhâ' lèbât. Lakonè aghâmana Allah panèka, sakabbhiyânna kalakowan sè bâdâ neng aghâma, sè berrâ' otabâ sè jhâma. "Wa la tafarraqu." Panèka pessenna Allah. Jhâ' sampè' asa-pèsa bâ'na. Wadhkuru, artèna jhâ' akar-tokaran, jhâ' akar-sokaran. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Bân ènga' bâ'na kabbhi dâ' ka nè'mat sè èpaparèngnga Allah sè èbâghi tèbâ bâ'na kabbhi. Ènga'è, abâ' bi' Allah angghâr èpaghenna'. Ngakan nyaman tèdung ngèjhâ, neng-enneng perna, kèngèng nè'mat Allah jârèya. Lebbi nè'mat Islam bân iman. Arèya, "Idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum." Nalèkana bâdâ bâ'na kabbhi lambâ' a'da'an jârèya amosowan. Kabbhi lambâ' amosowan, ghi' kafir. Maka maakor Allah antara bânnya'-bânnya' atèna bân kabbhi. Lambâ' manossa panèka sabellun Kanjeng Nabi ghi' kafira, ghi' jahiliyah, atokaran, acaroghân, amosowan. Fa'allafa baina qulubikum, pas èpaakor bi' Allah atèna, pas èpadhâddhi tarètan. Ghân bâdâ Kanjeng Nabi, ghân bâdâ Islam. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Maka pas dhâddhi bâ'na kabbhi asabâb nè'matta Allah, ikhwanan, ajâriyâ dhâddhi tan-tarètanan. Pas dhâddhiyâ tarètan. Patang akor, patang nèser, patang tolong. Asabâb Islam, nè'matta Allah. Pangèran adhâbu, "Huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin." Dhinèng Allah arèya Dzat sè makowattaghi Allah dâ' ka bâ'na Muhammad kalabân partolonganna Allah, wa bil mu'minin, bân kalabân sabâb orèng mukmin, pas èpakowat Kanjeng Nabi bân aghâma Islam. Wa allafa baina qulubihim. Bân maakor Allah antarana kabbhi bânnya'-bânnya' atèna orèng Islam. Sar-kasarra, mon abâ' ta' akor sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, satarètanan, dhina, jhâ' ko-ngako orèng Islam. "Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim." Kèng èpakor Allah, yâ, tè. Jhâ' sakènga bâ'na asandhekka dhunnya saèssèna bhumè, jami'an kabbhi èsogo'aghi, ma allafta baina qulubihim. Ta' kèra bisa maakor bâ'na antarana kabbhi manossa. Dhâddhi kaakoran kanèserran rèya èberri' Allah. Mon coma kadhi kèng usaha dhibi', maakora orèng, moal kè pas andi'â dhunnya saalam, èsogo'aghi ta' bisa jâ. Ma allafta baina qulubihim. Kakè ta' kèra bisa maakor atèna orèng. Wa allafa baina, walakinnallaha allafa bainahum. Tatapè sapa Allah, arèya manèser maakor Allah antarana kabbhi orèng mukmin. Innahu azizun hakim. Jhâ' saongghuna Allah arèya Dzat sè molja, hakimun, tor sè bijaksana. Iyâ, la, yâ. Dhâddhi, ko' kakè èpaakor padâ Islam, asokkor Allah. Ya Allah, ko' ya Madhurâ, mandhâr èparèngana hidayah kaulâ, ya Allah, mandhâr èparèngana patunjuk kaulâ, ya Allah. Sadhâjâ tarètan padâ Islam, mandhâr èparèngana akor, mandhâr èparèngana bersatu. Arèya. Jhâ' rèng ko' ta' tao sè èbâca bâri' ka dimalemma jhâ' apa, yâ. Tarkadhâng disebut ketemmo, disebut padâ. Jhâ' rèng panèka kan kiyaè katello ta' iyâ? Katello apa, apa, dhâddhi kaulâ ta' tao sè. Kenapa sè èbâca ma' kaè bâri' otabâ ka dimalemma? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kunu ibadallahi ikhwana, kama ammukum." Bâdâ'â bâ'na kabbhi manossa, ca'na Kanjeng Nabi, arèya dhâddhi kabulâna Allah, dhâddhi orèng sè nyembhâ dâ' ka Allah, ikhwanan, arèya tan-tarètanan. Kor-akoran, akantha ollèna marènta sèngko' dâ' ka bâ'na kabbhi, otabâ amaroku marènta Allah dâ' ka bâ'na kabbhi. Orèng panèka bi' Allah èsoro akor sabhârâ'ân satarètanan. Rawahu Muslim wa ghairuhu. Wa qala, Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna ahabbakum ilallahi azza wa jalla alladzina ya'lifuna wa yu'lafun." Saongghuna palèng èkalèburi bâ'na kabbhi mongghu Allah, arèya orèng sè patang akor kabbhi bân bisa èakorè kabbhi. Adâ' bhâghusân bukti rèya kèna. "Wa inna abghadakum ilallah." Bân saongghuna palèng èpabâjhi'i bâ'na kabbhi mongghu Allah, palèng jhubâ'na manossa, al-masysya'una bin namimah. Orèng sè kenceng aghâlâjâr kabbhi kalabân ngaddhuwân orèng. Oca' jhubâ' dâri bârâ' èpaka tèmor, dâri dâjâ èpaka lao'. Al-mufarriquna bainal ikhwan. Sè amèsa kabbhi antarana bânnya'-bânnya' tarètan. Tarètan akor, tarètan senneng padâ tarètanna ècoba bi' kakè dhâddhi pihak ketiga sè ngaddhu. Polè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Istakthiru minal ikhwani, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Mabânnya' bâ'na kabbhi dâri bânnya'-bânnya' tarètan, paakor kabbhi. Maka saongghuna arèya èkaandi' sabbhân orèng mukmin apa partolongan kasèttonga ghu-lagghu dina kiyamat. Palebur ka orèng solehin, palebur ka orèng mukmin, paakor. Engko' bisa ètolongè kakè, kakè bisa ètolongè engko' ghu-lagghu. Kalabân èdinna Ghustè Allah. Rawahu Ibnu Majah. Wa fil haditsil qudsi, dhâbuna Allah neng hadits qudsi, "Ibna Adam, laka ma nawaita." È, na' poto Adam, arèya èkaandi' bâ'na dhinèng bhârâng sè anèyat bâ'na. Apa sè èkanèyat bi' Allah la èghânjhâr. "Wa alaika maktasabta." Bân arèya èbâ bâ'na dhinèng bhârâng sè akasab bâ'na. Kakè akasab apa? Apa sè èkalakokaghi, èberri' bi' Allah. "Wa anta ma'a man ahbabta." Dhinèng kakè arèya abhâreng orèng sè èkaleburi kakè. Panjhennengngan tinggal mèlè. Mon lebur ka orèng kafir, ghu-lagghu èpapolong bi' orèng kafir neng è naraka. Mon lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, lebur dâ' para ulama, para solehin, ghu-lagghu èpapolong bân para ulama, bân Kanjeng Nabi, bân para solehin. Pèlè kèna, lebur ka sapa? Coma lebur panèka bânnè coma ngoca' bi' colo'. Engko' lebur ka rowa bânnè. Buktèna lebur. Ponapa lakona orèng sè èkaleburi panèka bâ' dhibi' alako. Panèka nyamana lebur. Ngako lebur ka Kanjeng Nabi. Kèng ta' noro' lakon Kanjeng Nabi. Atokaran, dengkiyan, amosowan, gendheng jârèya. Mon ngoca'a ngako lebur ka Kanjeng Nabi. Ngako lebur ka Kanjeng Nabi, engko' ommat Muhammad, kèng ta' abhâjâng, gendheng jârèya, ta' Jum'at, gendheng. Mon ngakowa orèng Islam, otabâ ngakowa ommat Kanjeng Nabi. Wa qala, Kanjeng Nabi adhâbu polè, "Al-mu'minu alifun ma'luf." Dhinèng sè anyama orèng mukmin panèka orèng sè akoran, sè biyasa, ma'lufun. Tor bisa Tadâ' kabhâghusânna kana'. Orèng sè ta' andi' kanasèra bân ta' èkennèng kanasèrè orèng. Èsengkanè sèrè orèng, adâ' kong sè kalangkongnga. Èlong-tolongè orèng, adâ' kong sè kalangkongnga. Ta' andi' kanasèra, calaka', iyâ. Rawahu Ahmad wal Hakim wa ghairuhuma. Wa an Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ahabba rajulan lillah, faqala, 'Inni uhibbuka lillah.'" Sapa orèng sè ngako lebur dâ' ka orèng lakè' karana Allah, orèng jârèya pastè ngoca', "Engko' lebur ka kakè rèya karana Allah. Engko' senneng ka kakè rèya karana Allah." Bânnè karana dhunnya, bânnè karana ri'-bherri', karana Allah. Fadakhala jami'al jannata. Kedua-duanya, orèng sè lebur bân sè èkaleburi padâ karana Allah, kabbhi jârèya padâ maso' ka sowarghâ. Fakana alladzi uhibba arfa'a manzilatan minal akhar. Fakana alladzi ahabba, ya. Maka bâri' sapa orèng sè lebur dâ'-adâ', arèya lebbi tèngghi pangkaddhâ dâri orèng sè sèttong jârèya. Orèng sè lebur ka adâ' sè palèng tèngghi pangkaddhâ è sowarghâ. Orèng sè akor ka adâ', orèng sè damai ka adâ', orèng sè ngolok salam ka adâ', jârèya sè palèng mennang ghu'-lagghu' neng è ajunanna Allah è sowarghâ. Fa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam. Mon bâdâ orèng atokar kaduwâ, acekcok, ta' akor, soker. Fa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam. Palèng bhâghussa orèng duwâ' jârèya orèng sè ngolok salam ka adâ', sè asalaman ka adâ', sè la-ngalaè ka adâ'. Jârèya palèng bhâghus, palèng ghândhâ. Iyâ, kabbhi. Mon adâ' orèng bâji', mèngghi sapa lebur ka iyâ? Satèya bâdâ orèng bâji', abâ' sè bâdâ orèng bâji'. Bâdâ orèng amosowan. Fa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam. Palèng bhâghus orèng sè nyapa ka adâ'. Tarètan sè padâ molja, kasempadhân dhâteng kaulâ sadhâjâ, pon-pon, ghu'-lagghu' panèka sakejjhâ' aghi', apa nyamana, tellasan. Pola bâdâ sè ta' akor, ri'-bâri' kadhumalemma. Pas apolong neng è masjid, pas toro'aghi, saporana tè, pas marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas marè, pas marè. Jârèya iyâ, kan? Orèng rè palèng bhâghus, èyalem orèng, bi' ècalè orèng padâ. Arè palèng bhâghus. Èyalem orèng jhâ' pèrak, ècalè orèng jhâ' bellis. Mon ta' andi' sèpat nga' jârèya, sar-kasarra, dinah jhâ' dhâddhi kèyaè, dinah jhâ' dhâddhi pamimpin, dinah jhâ' dhâddhi ustad, dhâddhi ra'yat bhâi. Karena mon ta' andi' sèpat nga' jârèya kèyaè orèng èyaddhu dhâggi', ta' iyâ, ha? Èyaddhu. Èyalem orèng jhâ' arassa bâghâ, jhâ' pèrak, ècalè orèng jhâ' bellis. Lah, jârèya, molaè nga' jârèya, bisa dhâddhi pamimpin. Dâri cara iyâ, fayakunu madhuhu wa dzammuhu sawa. Pangalemma orèng bân panyalèna orèng jârèya iyâ padâ, padâ tadâ' apa, padâ tadâ' ghunana. Polè Kanjeng Nabi adhâbu, "Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman." Tello' parkara, sapa orèng sè bâdâ ongghu neng è tello' rèya, maka nemmo orèng dâ' ka manèssa iman, manèssa Islam, sennengnga iman. Sèttong, ayyakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Sèttong. Sèttong kodhu bâdâ sapa Allah bân otosanna Allah, arèya lebbi èkaleburi mongghu orèng lebbi èkasennengngè dâri salaènna Allah bân otosanna. Jelas. Dhâddhi, mon kèng kakè ngako lebur ka Allah, ngako lebur ka Nabbhi, ya apa parèntana lakonè, apa laranganna jauhi, coma iyâ. Wa ayyuhibba yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala." Manossa-manossa rèya ta' ollè lebur, angèng kèng karana lebur karana Allah, bânnè kèng karana dhunnyana, bânnè kèng karana ri'-berri'na, bânnè, bânnè. Kèng karana Allah. Jhâ' rèng kakè mon coma lebur ka manossa kèng karana ri'-berri'na. Mon la manossa rowa la ta' aberri' la, la ta' lebur kakè ta' iyâ, ha? Aobâ la jârèya. Tapè mon lebur karana Allah, aberri' otabâ ta' aberri', bâkto soghi, bâkto langsara, tettep lebur tarètan. Sè èkaleburi jârèya tettep lebur karana Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri. Polè pabâji' orèng jârèya sè kafèra polè. Kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Akantha ollèna bâji' orèng sè tako' ècabbhur ka naraka. Iyâ, mon kakè tako' ècabbhur ka naraka. Iyâ, mon kakè tako' maso' ka naraka, iyâ jhâ' kafèr, terro dâ' iyâ rèya. Rawahul Bukhari fi sahihi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Pangèran adhâbu, ngabâlâ dhâbuna Allah, hadis qudsi. Qala Allah Ta'ala, Pangèran adhâbu, sè ngabâlâ Kanjeng Nabi, "Wajabat mahabbati lil mutahallifina fiyya." Wajib tang pangalebur ka orèng sè asompa karana sèngko', asompa karana Allah. Ta' ghâbây maènan. Bân orèng rèya kan sè ceng-kenceng asompa, yâ. Tako' nakal. Orèng sè kenceng asompa jârèya ngerti karana nakal. Mon ta' parcajâ kakè la entar ka pasar, bir-kebir karè. Wallahi bâdâ nabâr. Wallah, tapok kelak itu. Ala para mata kecentol di panjang kita ketemu. Sènga' yâ, jhâ' ceng-kenceng asompa. Wal mutajalisina fiyya. Jhâ' tang pangalebur untuk orèng sè along-polong kèng karana sèngko', apolong è dâlem kabhâghusân. Wal mutazawirina fiyya, orèng sè patang tamoy, patang tamoy fiyya karana sèngko' è dâlem masalah sèngko'. Dân kaulâ moy-namoy ka panjhennengngan, panjhennengngan moy-namoy ka dân kaulâ, panèka orèng sè èkaleburi Allah. Wal mutabadzilina fiyya. Mutabadzilin rèya anu, orèng sè patang berri'. Engko' aberri' ka kakè, kakè aberri' ka sèngko', fiyya, jhâ' la kèng karana sèngko'. Lha iyâ kèna. Can sapa rèng terakhir kakè? Adâ' yâ. Jhâ' rèng Madhurâ rèng aman-aman. Ayo, ha. Ko' bi' kakè rèya. Sè terakhir sè tangghâ ta' rèng mon bâdâ man-aman. Ayo. Tellasan. Can sapa dâ' kèto? Wal mutabadzilina fiyya, jhâ' la. Orèng sè patang aberri' kèng karana sèngko'. Can sapa? Orèng patang terakhir, padâ aman-aman. Dâri sè karè naka, sè karè maghi ka Ma' Aji jhughân Bu' Aji. Ghân patang berri', patang atang. Panèka ampon itu. Iyâ kèng, iyâ kèng kok mesra tè. Dhâddhi kakè akandhâ. Engko' terakhir maleman kanggo tang jhâjhân tello'. Terros, Sala iblis duwâ' nèng kènè'. Lah, lobâr nèng kènè' nèng. Lobâr. Arèya tang pessenna. Mutabadzilin rèya, patang berri', patang ngater, patang ngadhek, endâ' arapa? Patang ngadhek arapa? Kèng coma, ri'-berri'na orèng arowa molja kabbhi bi' kakè. Karana arowa hakèkatta sè aberri' Allah. Artona matè pajhâjhur. Rèng anu, mon rèng lakè' ta' kèra kèna. Mon rèng binè' rowa sè kacolan. Yatrèn. Lah. Ana'na ngala', jhândhâr jhâu, jhândhâr ngala' marèn, èbitong, tong, duwâ', tello', empa', yâ, empa' jhâjhâna. Kurang ajhâr. Lah, kodhu binè. Bhunten. Saompamana dhân kaulâ, panjhennengngan aberri' duwâ' ka dhân kaulâ, dhân kaulâ aghennèng tello', aberri' tello', bhunten ta' ponapa. Fastabiqul khairat, can Allah èsoro bi' Allah. Jhughân cangang kakè mon alako bhâghus. Ibadah otabâ ngaghi buru jhughân sèghâr. Ta' iyâ jhughân sèghâr. palèng tampa'. Iyâ, ta' arapa, fastabiqul khairat. Artèna orèng rèya lebbi bhâghus, males lebbi. Ghân ta' bisa lebbi, po'-po', po'-po'. Can sapa ghuru kita kabbhi, na. Iyâ, kor jhâ' nyala. Jhâ' tang jhâ' sabbhân dhunnya. Jhuko' tello kètèl ya, pas tello-tello sasèghâ, ajjhâ', ya, ajjhâ', ajjhâ', ajjhâ'. Ta' ollè ghânjhârân bâgi. Jelas. Dhâddhi, aghâma rè luas. Kaangghuy maakor ka manossa. Walhasil, dhâk-adhâdhân kaulâ sadhâjâ molaè dhâri rèng seppo lambâ' adâ' sè kalèro. Bâdâ kètabbhâ kabbhi. Bâdâ kètabbhâ kabbhi. Pangèran, Kanjeng Nabi adhâbu polè, "Innallaha ta'ala khalaqa malakan nisfuhu min nar wa nisfuhu min thaljin." Allah Ta'ala dhâddhiyâghi malaèkat, saparo malaèkat panèka dhâri apoy, saparo dhâri bhâlâ. Yaqulu, halè malaèkat ghellâ' adu'a, "Allahumma kama allafta baina tsalji wan nar, allif baina qulubi ibadika shalihin ala ta'atik." Ya Allah, can malaèkat adu'a, akanca ollèna maakor ajunan antarana ebbhun bân ebbhun rèya ès bân apoy. Panèka jhâ' ghun saparo dhâddhiyâghi dhâri ebbhun, saparo dhâddhiyâghi dhâri apoy. Èpaakor, allif can malaèkat ghellâ'. Mandhâr maakor iyâ ajunan antarana bânnya'-bânnya' atèna kabhulâ-kabhulâna ajunan sè solehin. Ala ta'atik, attas bisa abhâktè dâ' ka ajunan. Akhrajahu Dailami. Polè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma ahdatsa ahadun ikha'an fillah illa ahdatsallahu lahu darajatan fil jannah." Ta' anekka'aghi sapa orèng sorang dâ' ka tan-tarètanan karna Allah, angèng bi' Allah orèng jârèya èberri' pangkat neng è sowarghâ, èberri' kennengngan neng è sowarghâ. Rawahu Ibnu Abi Dunya wa Dailami. Polè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innar rajula la yaqulu fil jannah." Ghu-aghu orèng lakè' rè ngoca' neng sowarghâ, "Ma fa'ala shadiqi fulan wa shadiquhu fil jahim." Ta' ngalakonè pasèra bhâreng kanthèt kaulâ fulan, halè dhinèng bhâreng kanthèt orèng jârèya, jârèya bâdâ neng naraka jahim. Fayaqulullahu ta'ala, "Ya Allah, ma' kè fulan bhâreng bân kaulâ sè bhâghus ka dhâlem kaulâ, ya Allah. Tapè mangkèn, ya Allah, ka'dissa' bâdâ è naraka." Can orèng lakè' sè aghugât. Fulan orèng ka'dissa' bhâghus ka dhâlem kaulâ, lambâ' bi' orèng. Tapè mangkèn ka'dissa' bâdâ neng naraka, ya Allah. Pangèran ajâwâb, "Akhriju lahu shadiqahu fil jannah." Malaèkat, makalowara bâ'na kabbhi. Karana orèng lakè' rowa dâ' ka bhârângnga orèng lakè' sambi ka sowarghâ. Artèna, bâdâ orèng bhâghus ka engko'. Sopan, engko' la maso' ka sowarghâ. Ko' aghugât. Ya Allah, bhâreng dhân kaulâ sè bhâghus ka dhân kaulâ ka'dissa' bâdâ è naraka, ya Allah. Pangèran adhâbu, "Pakalowar malaèkat karana ghugâtna orèng lakè' nèka, pakalowar, pakalowar dâri naraka, papolong ka sowarghâ." Ca'na orèng sè-kasèra soro kasemma' ka orèng bhâghus, ka orèng solehin, ka orèng auliya, ka para ulama. Fayaqulu, mator polè orèng lakè'. Fayaqulu, Pangèran adhâbu polè ka orèng yang marè langkès. Mabâkiyâ, ghi' bâdâ karèna, yâ. Ghi' bâdâ karèna. Santrèn kakè bhârengnga kakè lambâ', ghi' bâdâ karèna sè ta' maso' ka sowarghâ, yâ. Ghi' bâdâ naraka. Fama lana min syafi'in wala shadiqin hamim. Otabâ, fayaqulu man baqiya. Kapan la sè èsentul tang bhâreng rowa èangkès bi' Allah sè bâ' ka sowarghâ, fayaqulu man baqiya. Ngoca'. Sapa orèng naraka sè laèn sè ta' èangkès? Ghu-aghu. Orèng sè akarè ngoca', "Fama lana min sadiqin hamim. Adâ' bhâreng kantèn sè semma', ya Allah. Mangkana, ghi' onèng kala tanya bhâreng bhâghus, wah. Dhâddhi, ca' Madhurâna dâ' iyâ, bâdâ orèng lakè', wah, aghugât ka Pangèran. "Ya Allah, ka'dissa' bhâreng kaulâ, ya Allah, sè nèser ka kaulâ lambâ' bâdâ è naraka." Pangèran langsung adhâbu, "Malaèkat, pakalowar jârèya, karna serrona orèng lakè' jârèya pakalowar." Marè. Lah, jârèya orèng serro lèbur, orèng bhâghus, malè abâ' nèko tamiyasana, ya. Lah, marè. Fayaqulu man baqiya. Ngoca' orèng sè ghi' bâdâ akarè è naraka sè ghi' akarè. Berucap, "Fama lana min syafi'in." Mon kaulâ, ya Allah, adâ' orèng sè nolongè. Wala sadiqin hamim. Adâ' bhâreng kantèn sè nèser. Iyâ, ghi' orèng kèna lambâ' la adâ' bhâreng sè bhâghus sakalè. Hah? Bhâreng la padâ bâ'-jhubâ' kabbhi padâ maso' ka naraka. Apa ngoca'? Wa qala Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali adhâbu, "Alaikum bil ikhwan." Anteppèna bân kabbhi kalabân tan-tarètanan, kaakoran, kanèserran. Fa innahum uddatun fid dunya wal akhirah. Jârèya parsiapan bhâghus sakakè è dhunnya bân akhèrat. Jârèya bhâreng kantèn. Wa qala Abu Su'ud, "Man arada an yu'ta darajatal quswa falyusahib fillah." Ya. Sapa orèng sè terro bi' Allah èterro jârèya pangkat sè molja, maka beccè' abhâreng orèng jârèya karna Allah nyarè bhâreng sè bhâghus. Bhâreng rèya iyâ kaconna bhâreng. Nyarè bhâreng sè bisa ngajhâk kakè ibâdâ dâ' ka Allah. Tuh. Nyarè bhâreng sè bisa alang-alang kakè dâri dârâka dâ' ka Allah. Jârèya mon sarè, bhâreng jârèya. Bhâreng rèya bânnya' kan. Kèng nyarè bhâreng sè enga' jârèya. Dhâri Sayyidina Anas bin Malik annahu qol, Sayyidina Anas rèya santrèna Ghustè Kanjeng Nabi. 10 taon sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sè palèng bânnya' apa, apal dâ' ka hadis-hadis Kanjeng Nabi, Sayyidina Anas. Dan Sayyidina Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna lillahi ta'ala ibadan yudha'u lahum yaumal qiyamati al-manabir yaq'uduna 'alaiha." Allah Ta'ala rèya bânnya' kabulâna sè èsabâ' ka angkarana kabulâ ghellâ' ko' dina kiyamat apa mimbar sè toju' kabbhi neng mimbar. Orèng sè asli maso' ka masjid, sè ahli aberjamaah ka masjid, ghu'-agghu' èpanenneng kabbhi neng è mimbar neng è masjid rèya, neng è kiyamat. Hum qaumun libasuhum nur. Èssèna masjid jârèya kaom sè ghuyang-ghuyang nur tèra'. Wa wujuhuhum nur. Mowana tèra'. Laisu bi anbiya wala syuhada. Orèng bânnya' jârèya bânnè nabbhi, bânnè. Bânnè orèng matè syahid, orèng biyasa. Coma orèng bânnya' jârèya ghu'-agghu' neng-enneng è masjid, nompa' masjid, mowana tèra'. Sapa jârèya? Dilangku rèng tampa'an, malè tampa'an. Langku rèng tampa'an. Bânnè nabbhi jârèya. Bânnè sapa ghi' buru, bânnè rèng matè syahid. Coma, yaghbituhumul anbiya wa syuhada. Coma padâ lebur ka orèng jârèya. Orèng matè syahid lebur, para nabbhi lebur ka orèng jârèya, golongan jârèya. Faqalu, sahabat mator ka Kanjeng Nabi adhâbu dâ' iyâ, "Man hum ya Rasulullah?" Golongan pasèra panèka Rasulullah? Pangèran adhâbu, "Al-mutahabbuna fillah." Orèng sè patang lebur, patang nèser karna Allah. "Wal mutazawiruna fillah." Orèng sè patang lamoy, patang entar satarètanan karna Allah. "Wal mutajalisuna fillah." Orèng sè along-polong kabbhi kabhâghusân karna Allah. Jârèya sè èberri' pangkat jârèya bi' Allah. Rawahu Tabrani. Wa ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha, wa batinuha min zahiriha." Allah Ta'ala ghu-agghun è sowarghâ rèya bânnya' kamar. Kamar jârèya èkatèla'a lowar-lowarra dâri dâlemma, sè è dâlem katèla' sè è lowar, wa batinuha min zahiriha. Apa sè di luar katèla' ka sè è dâlem? Iyâ, jârèya ghu-agghun kamar sowarghâ. A'addahallahu lil mutahabbin wal mutazawirin wal mutadabirina fihi. Iyâ, jârèya sapa jârèya? Èkaandi' orèng sè pettang lebur, pettang asè. Orèng sè pettang namoy, pettang silaturahmi. Orèng sè pettang aberri'. Can rèng Madhurâ, pettang terater, pettang aberri'. Rawahu Tabrani. Polè Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mutahabbuna fillah ala karasi min yaqutin haulal arsy." Ghu-agghun orèng sè pettang lebur karana Allah, jârèya ju'-toju' è korsè dâri yakut. Yakut rè biru, bâreng kangan kacèra aras. Kanjeng Nabi polè adhâbu, "Ma tahabba rajulani fillah illa kana afdaluhuma asyaddahuma hubban li sahibihi." Ta' pettang lebur sapa orèng lakè' kaduwâ karana Allah, angèng bâdâ sapa sè palèng otamana orèng lakè', jârèya orèng sè palèng sanget nèserra leburrâ dâ' ka bâdâ. Engko' bi' kakè pettang lebur, palèng dipangkat ya Allah. Kèng coma sè palèng sanget tèngghina pangkat, ya orèng sè palèng sanget panglebur. Artèna kakè makè laèn engko' ya, sè polè sè umpama. Iyâ, jârèya. Di ca' Madhurâna, ommat Muhammad rèya kalabân omor sè sanget sakonè' bi' Allah èberri' kasempadhân. Bi' Allah èberri' kalowasân kaangghuy abâ' ngaollè pangkat-pangkat sè molja. Pangèran adhâbu, "Haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya." Wajib apa tang pangalebur ka orèng sè padâ lebur kabbhi satarètanan karana sèngko'. "Wa haqqat mahabbati lil mutawassilina fiyya." Nyata wajib apa tang pangalebur ya Allah dâ' ka orèng sè patang sambung sana' raket karana sèngko'. "Wa haqqat mahabbati lil mutabadzilina fiyya." Wajib ya Allah, pastè. Apa tang pangalebur dâ' orèng sè patang aberri', sè patang terater karana sèngko'. Al-mutahabbuna fiyya, orèng sè patang lebur kabbhi karana sèngko', ala manabira min nurin. Ghu-aghu bâdâ neng è mimbar, neng è minara nur. Yaghbituhun nabiyyun was siddiqun was syuhada. Para nabbhi, siddiqun, syuhada padâ lebur ka golongan orèng jârèya. Kanjeng Nabi adhâbu polè, Pangèran, "Wajabat mahabbati lilladzina yatajalasuna fiyya." Wajib pastè apa tang pangalebur dâ' ka orèng bânnya' sè along-polong kabbhi karana sèngko', along-polong karana pangajiyân, karana dzikèran, karana kabhâghusân. "Wa wajabat mahabbati lilladzina yatalaquna fiyya." Mastè, jhâlâ, apa tang pangalebur dâ' ka orèng bânnya' sè patang katemmon kabbhi karana sèngko'. Iyâ, katemmon karana sèngko' karana Allah, iyâ, neng tempat-tempat bhâghus. Berjemaah, Jum'at, Selasa, kateppanan. Pangkat mahabbah rè malarat, rè. Ca'-oca'an orèng rè palèng kaleburi Allah. Allah, iyâ. La bukasna pangkat. Pa' la Allah adhâbu engko' lebur. Sapa sè ta' lebur? Mennang saparo orèng jârèya. Polè Kanjeng Nabi adhâbu, "Atadruna ayyu ural imani awthaq?" Sahabat, bâ' tao bâ' kabbhi, Kanjeng Nabi. Apa tampar iman ta' tao jâ' bhâjâng jiyâ la bhâghus. Bânnè jiyâ sè èkarebbhâghi engko'. Mator polè, ètanya'aghi, "Asiyam Kanjeng Nabi, pasa'an Kanjeng Nabi?" Qala, mitslu dzalik. Kanjeng Nabi adhâbu masalah dzalik seperti ini. Sahabat ta' tao. Pa' la pasa'an bhâghus jârèya èsoro Allah jiyâ. Engko' bânnè jiyâ sè ètanya'aghi. Hatta dzakarul jihad, sampè' sahabat perrang Kanjeng Nabi, sapa sè ta' tao? Faqala mitslu dzalik. Tsumma qala. Èjâwâb dhibi' bi' Kanjeng Nabi, sè la sè pertama. Sè ajâwâb, "Awsaqu 'uril iman al-hubbu fillahi ta'ala wal bughdu fihi." Dhinèng palèng kokona tamparra iman bân Islam, arèya lebur karana Allah, bân bâji' karana Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ' bâji' bânnè karana nafsu. Saompama engko' bâji' ka kakè, bânnè engko' bâji' karana nafsu. Ompama bâji' polana kakè ngalakonè ngalanggar larangan Allah. Dhâddhi engko' bâji'. Dhâddhi nyamana bâji' karana Allah. Lebur karana Allah. Kalakowan sè èkaleburi Allah, engko' lebur ka kakè. Kalakowan sè èkabâji'i Allah, engko' bâji' ka kakè. Jârèya nyamana. Jârèya palèng kowat iman. Awsaqu 'uril iman al-wala'u fillah wal mawaddatu wal hubbu fillah wal bughdu fillah. Palèng kokona, talèna, tamparra iman bân Islam, arèya patang asè karana Allah, patang lebur karana Allah, apa lebur karana Allah, bâji' karana Allah. Nah. Wa yanbaghi liman akha an yura'iyal adab ma'al ikhwan. Dhâddhi, dâlem Kanjeng Musannif, pantes èkaandi' orèng sè tan-tarètanan, engko' bi' kakè kan ta' kadhibi' kana. Ta' terro kadhibi' pola odi' la neng gua kan, iyâ, ta' iyâ, kata ola, iyâ. Engko' rè kata manossa. Pantes èkaandi' orèng sè tan-tarètanan, aghâ-tatangghâ'ân. Apa kodhu ajâgâ orèng dâ' ka tatakrama, abhâreng bânnya'-bânnya' tarètan. Ca' Madhurâna pabhâghus ka bhâlâ tatangghâ. Wal nadhkur laka syai'an min dzalik, yâ, bi' engko' coma èsebbhut sakonè'. Coma èsebbhut sakonè'. Carana rèma, ca'na ghuru, jâgâ tatakrama antarana bhâlâ bân bhâlâ, tatangghâ bân tatangghâ, tarètan bân tarètan. Dâ' remma kan? Kanjeng Nabi adhâbu, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Dâ', ta' samporna iman Islam masalah sèttonga bân kabbhi, mon ta' dâlâ lebur ka tarètan, dâ' ka bhârâng sè lebur dâ' ka abâ' dhibi'. Dâ' iyâ, tè. Sè ta' lebur ka tarètan. Bhârâng sè nyaman, sè lebur senneng ka abâ' dhibi', bâgi ka tarètan bhâlâ tatangghâ. Ngartè, yâ? Arè nyaman lebur. Bhârâng sè sakè' ka abâ' dhibi', sè nyangsara sakè' ka abâ' dhibi', malarat ka abâ' dhibi', jhâ' bâgi ka tarètan sè bâgi ka tatangghâ. Dhâddhi nyaman rèng lebur. Lebur. Tapè ka tatangghâ, bâgi ka tatangghâ jhâ', yâ. Torang terrang, yâ, torang terrang. Mon nasè' bârui, kalabhi la bâddhâ, kakè dhibi' la ta' endâ', jhâ' bâgi ka tarètan. Mon èbâghiyâ ka tarètan, ka bhâlâ tatangghâ, bhârâng sè ghi' kaleburi kakè, sè senneng ka kakè, bâgi ka tarètan. Sè bâji' ka kakè, jhâ' bâgi ka tarètan. Jârèya nyaman rèng lebur, palangghuna. Ai, jhâ' musannif sè nyarèta'aghi hadis rawahu Bukhari wa Muslim, hadis sahih. Minat ta'ati wal mubahati dunyawiyah. Nyatana Polana dhâri bânnya'-bânnya' bhuktè bân kalakowan kèngèng sè dhunnya. Sawa'un kana dzalika fil umuril hissiyah, padâ bhâi kalakowan jârèya parkara terrang sè èghâressa, kal ghina akantha soghi, awil ma'nawiyah, otabâ ghâressa hakikat kal ilmi. Mon èlmo jârèya nyaman ka bâ' dhibi', bâlâ'aghi ka santrè. Mon ta' nyaman, malarat ka abâ' dhibi', jhâ' kabâlâ'aghi ka santrè. Dhâ'iyâ karep jârèya. Fayakunu ma'ahu kan nafsil wahid. Orèng sèttong bi' sèttong, orèng bâdâ bi' nyaga sèttong, padâ bi' bhâdhân sèttong. Rèng Islam rèya, dâ' remma, Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mu'minuna kal jasadil wahid." Orèng mukmin kabbhi rèya sè bhendher padâ bi' bhâdhân sèttong. Dâ' remma bhâdhân sèttong, "Idza ishtaka 'udwun minhu, tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar." Nalèkana dul mamadul, sakè' dâri bhâdhân ghellâ' apa anggota. Maka padâ aserro karana sakè' ghellâ' apa sakarèna bhâdhân kalabân panas bân tangè. Iyâ. Rèng Islam rèya sè bhendher padâ bi' bhâdhân sèttong. Bhâdhân sèttong kapan bâdâ aserro sakè', sabhâdhân sakè'. Arèya rèng Islam. Dâ' remma kan? Orèng kè' ghighi kan, apa ya kè' ghighi? Ta' karo ghighi kosèng sakonè' sè sakè', tapè sabhâdhân matottot serro, ta' ya? Sabhâdhân matottot serro. Sakè', sakè'. Wes sahri ta' karo ta' bisa tèdung. Bânnè pas sakè' kabbhi, rowa. Togel rèng kè' mata. Ta' karo mata sè laju sè sakè', kèra ta' bisa tèdung sakè' aserro. Lha, rèng Islam iki. Papadâ bhâdhân. Dhâddhi, ya' Madhurâna, mon bhâlâ sossa, tatangghâ sossa, abâ' noro' sossa, Allahumma sholli ala Muhammad. Mon bhâlâ senneng, bhâlâ bhunga, abâ' noro' bhunga. Islam. Binèna tatangghâ rèng, saompama kaya, "Arwah, engko' noro' bhunga, tahniah." Ca' Madhurâna bi' Kanjeng Nabi, engko' bi' kakè soro apa nyaman? Nyandhâ', ya, nyandhâ'. Bâdâ bhâlâ dâteng dâri Mekkah. Bhunga. Engko' kodhu noro' bhunga, tahniah. Apa nyaman? Aziarah, aziarah. Arè mon bhâlâ bhunga. Mon bhâlâ sossa, bhâlâ ghering, engko' èsoro alalabâ, èsoro nyandhâ'. Nyaman bhâdhân sèttong. Enjâ' makè rèng sakè' dhunnya pas sakè' sabhâdhân, palèng karo ghighi sè sakè', palèng karo mata, kè sabhâdhân la serro kabbhi, padâ serro ta' nyaman. Nyaman sakalè, iyâ bhender senneng. Dâri maka apa ya? Kakè mon ajima' rokona, ta' karo pellèr sè tepek sèttong, ya. Ngartè? Karo pellèr sè tepek sèttong. Aduh, sabhâdhân terro kaburu nubu kabbhi aserro, aserro nyaman. Lha, jârèya rèng Islam jârèya. Bilâ bâdâ bhâlâ bhunga, abâ' kodhu noro' bhunga. Bilâ bâdâ bhâlâ sossa, abâ' kodhu noro' sossa. Sajân-jân nyo'onnaghi, "Ya Allah, bhâlâ dhân kaulâ tatangghâ bâdâ parèng dhulè, pas, ya Allah, senneng." Jârèya nyaman rèng lebur. Lebur karena Allah, nyaman jârèya. Yang ta' ngartè dia suka. Sè penting ngartè. Atoro', minta atoro' apa can hidayah dari Allah. Tuh, sè kiai kalau mulia, atoro', atoro' apa can. Sè penting aku kiai, bukan nyaduna Allah. Lah, ngartè lah ya. Arèya. "Idza mata shadiqur rajuli faqad faqada 'udwan min a'dha'ihi." Can ghellâ' padâ bi' anggota sèttong. Kapan la bâdâ matè bhârengnga orèng lakè', padâ bi' kaèlangan anggota sèttong. Mèsalla engko' andi' bhâreng sè palèng èkasennengngè sèngko' matè, berarti engko' padâ bi' èlang lanang sèttong. Padâ bi' kaèlangan anggota sèttong. "Wa kullu musibatin siwa firqati ikhwan hayyinatun." Sakabbhiyânna musibah, musibah apa bhâi, sossa apa bhâi, salaènna apèsa otabâ ta' akor satarètanan, hayyinatun, jârèya ènthèng kabbhi. Sossa apa? Musibah apa? Ènthèng. Coma sè berrâ' rèya musibah, na'udzubillah, mon bâ' dhibi' ta' akor bi' bhâlâ tatangghâ. Dâ' emma' kan? Karèna apa palebbu? Kakè mon matè. Kakè mon matè, santasa. Ta' kèra rèng Pasuruan sè ngèko. Ta' iyâ, rèng Tamba'an matè. Sè ngalè lobâng, sè mèkol kobhur, ta' kèra rèng Tebbhâl. Tettep bhâlâ, tettep tatangghâ. Palèng bâ' jhubâ'na manossa, orèng sè ta' andi' kapribadiyân dâ' ka tatangghâ. Sè penting korban dhibi' kènè'. Ta' mikir orèng, ta' mikir tatangghâ. Engko' messen ka bâ'na kabbhi, yâ. Satèya rèya zaman mora. Bân satèya rèya termasuk zaman di-budina bulân pasa, saparpolowan sè di-budi. Artèna termasuk zaman Lailatul Qadar. Ghânjhârân palèng rajâ. Jhâ' sampè' bâdâ tatangghâ lapar, jhâ' sampè'. Arè lebbi mara' tellasan. Jhâ' sampè' engko' bi' kakè bi' Allah èberri' kakellaran. Jhâ' sampè' bâdâ tatangghâ abhângkang. Ajâriyâ tang pessennan, yâ. Jâriyâ nyaman bâdâ Islam. Iyâ, jhâ'. Anu. Jârèya iyâ kena pakso, penting abâ', penting abâ' mampu. Ta' mikir tatangghâ gila, mikir abâ' yâ. Jelas. Kanjeng Nabi adhâbu, "La tahasadu," bâ'na kabbhi jhâ' sampè' patang dengghi. Mon bâdâ orèng lapar, èsorak. Mon bâdâ orèng kennyang, èkaberrâ'. "Wa la tanajasyu," jhâ' sampè' acong-juncongè. Mon dâ' iyâ acong-juncongè iyâ. Coba kan, engko' rè mellèya. Baik apa ini kan? Kan engko' lem tenaga lah, sè ketè. Pak, bi' kakè. Mellè tang itu, ini engko' bâgi 40.000. Arè nyaman tanajasyu. Sènga' yâ, arè la kalakon rèng dhâghâng. Engko' la teppa'na bâgi orèng, kita sèrè. Nabâr 50.000 lè' bâgi. Baik apa ini kakè? Yâ tang andi' bâgiyâ 40.000. Aro nyaman orèng sè ngaku itu tanajasyu. Sènga', sènga'. Acong-juncongè ka orèng sè mellèya. Haram jârèya hokomma. Wa huwa haramun ijma'an, hokomma haram. Wa la tabaghadu. Pessen Kanjeng Nabi èdingngaghi. Kakè jhâ' sampè' patang bâji' sèttonga bi' sèttonga. Akan kakè ta' asalaman, otabâ apèsowan, pokokna samacemma. Wa la tadabaru, bân jhâ' sampè' kakè kor-kongkoran sèttonga bi' sèttonga. Artèna alias soker. Bilâ bâdâ kakè adhep tèmor, kakè pas adhep bârâ', jhâ'-jhâ'. Wa la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Jhâ' sampè' satengnga bâ'na kabbhi ajhuwâlân ka jhuwâlân satengngana. Artèna bâdâ orèng la alagânan kon kakè. Pas bi' kakè pas ècocongè. Kakè ngolak angko', bhâi ngolak angko', engko' jhâ'-jhâ'. Arè haram hokomma. Ta' ollè, yâ. Ta' ollè acocongè nyaman. Polè soker rèya ta' ollè lebbi dâri tello arè. Ta' ollè lebbi dâri tello arè. Saarè, duwâ arè, tello arè, èdhântè'. Pa' arè, èpotos, harramahullahu raihatal jannah. Haram orèng jârèya sè ngèdingngaghi bâu sowarghâ. Apa polè maso' jhâ' Nabi. Sènga', yâ. Orèng soker rèya palèng bhâghus, la ngalaè ka adâ', mènta sapora ka adâ'. La polè. "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Bân kabbhi jârèya satarètanan padâ kabulâna Allah, satarètanan kabbhi. Artèna, "Iktasibu ma tasiruna bihi ikhwanan." Ngalakonè kalakowan sè dhâddhi jhâlânna satarètanan. "Min fi'lil ma'rufat," ngalakonè bhârâng sè èkasennengngè. "Wa tarkil munkarat," bân adhingghâl apa munkarat, bhârâng sè èkabâji'i, sè èkabhuruwi. Dâremma sè èkoca' soro akor, "Ka thalaqatil wajhi," paajir mowana jhâ' ghi-nyerghi. "Wal musafahati," asalaman mon katemmon. "Wa iyadatil marid," nyandhâ' tarètan padâ ghâring, wa nahwi dzalik. Tarètan ghâring, nyandhâ' orèng matè. La, yâ. Wallahu a'lam. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal